kusambut merah putihku yang mengangkasa di langit biru. Kuteriakan kata merdeka. Saking semangatnya dengan suara lantang, sampai anganku kering kerontang. Bangkitlah bangsaku. Hari ini semuanya bisa merasakan bagaimana perjuangan kita yang telah mengorbankan darah dan air mata, nyawa serta luka tak terhingga, menjadi kibaran sukacita di mana-mana. Terima kasih pahlawanku. Terima kasih semuanya. Sementara di tengah-tengah kebisingan seremonial merdeka, langkahku tersandung pilu. Seorang ibu sambil menggendong anaknya menangisi rumah mereka yang runtuh diterjang kemerdekaan yang kaku. Suaminya hanya mampu berjuang meneriakkan doa. Hak mereka ditindas, jiwa mereka tergilas. Bukan karena mereka lupa memasang bendera atau tak ingat dengan tanggal dan bulannya, tapi keringatnya membangun istana telah rata dari pandangan mata. Hanya menyisakan kisah duka. Dengan sangat terpaksa, hari kemerdekaan republik ini dijadikan saksi atas ketidakadilan bagi mereka, atas keserakahan yang mereka terima, atas ketidakberdayaan mereka menghadapi penguasa. Mereka menatap langit pertiwi, melebihi tingginya tiang sang saka merah putih. Sedangkan aku di sebelahnya, usai menikmati kemerdekaan yang baru saja kudengungkan, tak bisa berbuat apa-apa. Memerah wajahku, memutih nyaliku. Aku pun lari, berusaha menjauh dari sorotnya yang kian tajam menghujam dalam dada.